Mana sih duitnya? Ya pakai begini dulu lah. Ya, Rolling, rolling. Rolling, rolling. Action. Laki. Jadi gue enggak maksudnya. Ayo udah apa jangan main game mulu. Ya laki, bukannya nyari kerjaan, hidup aja di rumah. Kiprol. Kayak tadi lagi. Gue langsung dua kali nyapu langsung gerak. Langsung kemana? Langsung keluar. Tapi ngoceh-ngoceh lagi. Bang, orang ngecari apa bang? Kerjaan bang, jangan main game mulu bang. Gue liatin dari tadi lu main game mulu. Sama gue sama. Pasti gua simpanan kotor. Action. Udah sini, ambilin bini lu. Ambilin. Udah kita sono panggil bini lu ke pinjam. Salah. Waalaikumsalam. Action. Ayo lagi. Kiprol terus, ayo. And action. Ada perlu apa emang lah? Gue jadi lak-lakannya kayak gini takutnya. Gue jadi real nih. Ayo. Salah jadi real lah. And action. Ada perlu apa? Action. Ada apa emang lu perlu? Ada apa? Op. Action. Ya sini. Mau gua. Ya maaf bang. Lanjut. And action. Ya sini. Minta bang. Ini bang. Ini malah langsung belok lagi. Oh iya. Lagi sama dia ya. Iya. Kayak tadi. Udah kayak tadi. And action. Lalu apa Cedric? Gimana lo bangkrut? Emang apa bisa bangkrut? Bukan begitu. Masih bangkrut. Kerjaan kagak ada, udah sepi. Apa yang dikerjain? Emang lu belum coba cari kerjaan lain apa? Entah dulu, gua belum. Kalau bangkrut lo, kerjaan kagak ada, kerjaan sepi. Udah mana bocah gua, kita dapetin sekolah mulu. Emang lu belum nyoba cari kerjaan lain apa tuh? Coba nyari kerjaan lain. Nah, Lama banget. Gue jadi nahan ketawa.